Huet hie geschriww, Ok, sorry we don't have all the players so we can play. Oh. GG. 20 Auer 57, du hunn ech um 21 Auer geschriww, Wosst de so you will ass de Raum nach net op? Nee, lies am am Admin-Chat. Ech ginn elo zeréck op den Admin. Dee Moment hunn ech eben d'Entscheedung geholl fir vum Privatchat an den Admin-Chat vun der Divisioun ze eriwwer ze switchen. Is full conversation an schreift let me well wait until 21 Auer 50 if they can play just take the win I would say. Okay. Ass zwar erëm traureg, bon et elo ass lo online bei mir. Vläicht gëtt et jo awer nach eppes. Mir hu jo nach 7 Minutten Zäit oder sou. Ech joinen elo mol ouni dat en eppes seet. So, da haben wir op, dann joinen wir. Ja. Machen wir näischt falsch. Du kéints awer das Thema mol En ufänken. ass un, en ass un. Normalerweis ass en un. Ja. Weis du just eng Kéier d'Auerzäit of, wann s du d'Spill un hues. Äh, du gees elo am Menü, voilà, okay, okay, merci, ass gutt. Ass gutt sou? Okay. Yes. Gesondheet. Oh, sorry. Merci. Gesondheet. So, de schreiwe lo an den Admin-Chat, fir dat den Admin eppes matliest. Dat hu mer mat. Dat ass jo erëm sou typesch, nëmme eng Kéier erëm méi wéi 6 Leit. Oder d'Géigner erëm méi Ma schwaach. solle mer eriwwer setzen? Verzichte léiwer. Dat do gesäit ganz fair aus momentan. Ja. Net, een kéint jo einfach esou nach eng Kéier 6 géint 6 probéieren. Wéi mengs de? Ma Mat hinne muss oder? keen, nee, muss jo keen äh, MKU sinn, man kann einfach esou Ja. eng och an Serie Nee, mee et si jo normalerweis een, deen ëmmer och Matcher gär Ja, remplacéiert. ja, natierlech. Mee hei, deen huet mer gëschter geschriwwen, äh, tomorrow, mir spillen, we host tomorrow, huet e mer gëschter geschriwwen. Wann s de dann 3 Minutte virun 9 Auer kënns, jo, mir hunn net genuch Leit, dat ass mer dann awer ze blöd. Ja, gëtt da komm, se hätten net genuch Leit. Muss se iergendwéi awer checken, ob et enk gëtt oder net. Ne? Ja, wann ee vun hinnen op eemol seet, ah ja, ciao Jongen, ech sinn net do, dann äh, ka jo. Ja, ma mir waarden mol of, bis véierel op, vläicht fuere mir awer. Plus elo en CW ze fannen. Ja, dat ass elo natierlech och Prime Time schwiereg. Also elo en CW ze fannen, déi fueren alleguer MKU oder sou. Et ka sinn, dat vläicht ee. Ah, stimmt, jo. Obwuel do sinn, et ka sinn, dat mer vläicht lucky eent fannen, mä déi meescht spillen MKU, ass normal. Stimmt, stimmt. Vläicht kënne mer jo, vläicht kënne mer jo géint déi aner spillen, deen hir Matcher aushält géint Pixelwash. Ob déi awer sou séier elo do sträite kënnen ass eng aner Geschicht. Lo schreift de Wait please maybe I complete the 6. Ech kritt jo 5 ze I soen. complete the Dürfen, six. dürfen se jo fueren oder net? Wat soss du Sam schon? Se dürfen jo awer 5 géint 6 fueren oder net? Ja. Doch maache mär Punkten. Dann mach einfach 7. Äh, Dir sot dat sou einfach, mee mir hunn och schonn heiansdo an der Iwwerzuel. Ja. Äh, kloer kann een dat och verléieren, ey, dat ass mir Net sou bewosst. einfach, oder? Well de Problem ass, dann hues du ëmmer ee Mann méi an du bass dann och deelweis méi on the face wéi wéi aneschters, wann et drop ukënnt. Si sinn méi einfach eis ze treffen. Well se manner op déi aner Marc hat fir Nummer 4 wéi 5 gespillt, also 5 wéi 4 gespillt, awer esou am Schnëtt. Aber mir maachen näischt falsch, mir si lo hei am Raum dran. De Phil läit net bei eis. Ah. Lass uns noch warten. Egal wéi, et bréngt eis am Liga Si knapp. si hunn net den nämmlechten Tag. Jo, da kréins de och nach Minus. Bei Inca war es, déi haten zwar och, do war een, dee war zwou, dräi Courssen ass dee mat Tech kleng geschriwwe gefuer, mee mir haten e geännert. Mee bon, do hat mer ee sou grouss, sou héich verluer, ass et och schäizegal Also gewiescht. ech hu Confiance an deen do Admin neie elo, dat deen dat richteg mécht. Elo souwisou, et sinn nach 7 Minutte elo, ob mer iwwerhaapt fueren. Also dat awer just, also du 5 géint 6 duerf ee fueren, mee 4 gëtt schonn net méi akzeptéiert, gell? 4 géint 6 däerfs schonn net méi spillen, ne. 4 géint 6 duerfs schonn net méi spillen. Et ass schon herrlech wéi ech dee muss d'Reegelen erklären, gell. Dat ass wonderful. Heibannen d'Reegelen Iech erklären, dat ass jo kee Stress, dat ass jo Dingens, d'Aufgabe. Ech jo, dat ass jo, gro weess ech jo nëmmen. Fir dat ech déi aner Ekippen Dat kann jo jeder si si Team Also ech kucke mal fir CW2 Liga, dass lo keen do deen deen nach kéint dee misst géint mir spille vun eis ne. Ech kéint de Chili hunn, de Jeff, Sam, de Ricky hunn. Nee, déi Matcher sinn net. Mal so um Fuerech hat es och gerne gehabt nee do gesäit net gutt aus war just zwee Mann. WC spillt géint M géint Mushroom Team. Oh, déi si jo schon déck am Gaang. Ma mir hu nach kuerz Zäit. Ech hat och d'Déngens hei geschriww, d'Amplify, de Feedback. Ricky hat scho geäussert, e kéint net net vill dozou soen, well hie och net ëmmer samsdes do war. Stëmmt jo, jo. Äh, Sam huet geschriwwen, datt sou wéinst ze Wee gefuer gi sinn. Ja, ja. Turnéier huet net gefall, well eben äh, als, als Division 9 Clan do duerchgereecht ja. ginn. Eben déi Witzzeen mam 5 v 6, dat hat ech och geschwat. Den Eric huet geschriwwen, et hätt em Spaass gemaach. D'Tropimite huet en dann eng Kéier gesinn, mee hee seet och, de System giff en net fannen, e giff besser fannen, wann et à la Suisse System giff ginn. Dat op Ronn 3. Keng Ahnung, d'Idee ass scho cool, mee dat och nëmme wann s de Top 3, also Top 3 Divisioun bass, dann ass et, dann ass et cool, alles drënner ass funless menger Meenung no. Ass eben d'Fro vun déi Leit, déi elo nach näischt geschriwwen hunn, och eng Kéier soen, d'Amplify, wat der dovunner gehalen hutt. Dass en enke giff matspillen oder ob er sot, et wär awer besser Oh, ech giff se och nach enker matspillen, mee keng Ahnung, sou uh. Ech wollt eben elo d'Leit froen, déi näischt geschriww haten, déi do sinn an vläit nogelauschtert hunn. Wéi laang hu mer elo nach? 4 Minutten. Da kréie mer déi Minutten ëm. Daniel. Ja? Hues nogelauschtert? Nee, pardon. Oh my god. Äh, okay, dann will ich nächste probéieren, war Nick. Ja, also ich, keine Ahnung, ich fand aber schon ähnlich wie de Sam, wann du net ee vun den héijen Divisioune bass, ass et heiansdo e bëssi net angenehm, einfach just eng an d'Schnëss ze kréie vun engem vun engem vill besseren Teams. Awer dogéint hätt ech net do matzemaachen, well et ass awer trotzdem. Dat ass ëmmer gutt, dat ass ëmmer gutt ze fueren an dann géint besserer, dat ass am Fong gutt, mee. De Problem ass Leveldifferenz. Hunn ech eppes verpasst? Am Fong schonn, jo. Ech hat elo d'Amplify de Feedback gefrot. Ech hat virgelies, wat am Chat stoung. Ech hat den Daniel als éischt gefrot, deen hat net nogelauschtert. Du waars net do, vun dohier wollt ech, ech wollt eben d'Leit elo froen, déi nach näischt geschriww hunn, déi am Call sinn, wat se dovunner géifen halen. Dat heescht, wann s de eppes wëlls soen. Lies eng Kéier schnell duerch. Yes. Also wat am Text steet, hat ech scho gelies. Éierlech gesot, ech kann do net vill dozou soen, well ech ganz nei sinn. Also. Mee soe mer sou, ech stellen d'Fro ëm, wann wann ech dech gi froen, wéi huet der d'Amplify gefall ouni elo den Background-Wëssen? Also den éischte, ech mengen dat war den éischten oder den zweeten, wou ech matgemaat hat, do war et schon zimlech e risegrouse Level, Leveldifferenz. Dat war wahrscheinlech géint Mushroom Team, den zweete war géint HD2, schätzen ech einfach mol. Jo ech mengen, ech ech weess et och elo leider net méi, mee et war bei deem engen, wou mer richteg fäerdeg gemaat goufen. Dat war MT, do ware mer richteg, do si mer raséiert ginn. Jo majo, Déi do spille huet mer grad, déi geduecht spille gehat, souguer okay. grad géint WC, déi W2. Dat waren och déi bescht géint déi mer do gespillt haten. Ja, an dat, do war scho risegrossen Differenz tëschent eis an hinnen. Mee dann bei aner Matcher, wou mer sou gespillt haten, dat war scho plus ou moins, plus ou moins eisen Niveau, soe mer mol sou. Weess de, do gesinn ech scho mol, dass do schonn en Ënnerscheed ass. An do hunn ech mer geduecht gehat, okay, ass dat normal, dass dat sou, sou en Differenz gëtt oder net? Ech weess et net, dat ass e bëssen, keng Ahnung, dat ass e Also op bëssen der enger unfair. Säit, dir gesitt wierklech, wat an dem Spill machbar ass vum Niveau hier. Mhm. Muss sie müssen, sie müssen en Amateur Bracket machen an äh, Elite Bracket machen. Einfach. Ah, okay, ja. Méi op Mee ginn iwwerhaapt sou vill Ekippen, wou een dat maache kann? Hey, ja, et ginn 9 Divisiounen mat jeeweils De Problem, de Problem ass, d'Amplify huet eng Regel, dat si eng Limite vu 40 Teams, mengen ech, also souguer nëmme vun 30 Teams hunn. Ah, okay. An äh, mir ware wierklech nach bal déi lescht, déi mat eragerutscht sinn, well ech eben iech och gefrot hat, fir d'Experient matzegoen, äh, d'Experienz, äh, Experiment, solle mer d'Wuert, an äh, alt einfach Spillpraxis ze sammelen. Ja, war jo och keng schlecht Idee. Muss Nëmmen een déi elo HD, emol soen, HD2-Zeen do, déi huet mech enorm getillt. Hunn ech mer sou geduecht, et och wär effektiv besser, wa mer vun eis aus giffen CVs op eisem Niveau sichen. am Fong schonn, ja. Just wat ech mierken, vun iech aus an och vläit vu mir, et ass awer méi Motivatioun a vläit méi Drock do, wa mer 6 wéi 6 an engem Turnéier spillen, wéi wa mer einfach normal 6 CW sinn. Sou, 15 op hu mer. Wéi vill Leit si vun hinnen dran? 3? Jo. Müssen da nach zwee Ey, du hast nokommen. mech nojoinen! Ja, mach schnell hier en Tag ran. Nee, ass okay. Kappa. Schreif mol nach play, nach play. Ah, ech schreiwe mol wéi et ausgesait. Lass uns noch warten. Ech kucken zwar mat waarden, mee da gëtt awer och d'St- Wéi vill Minus gëtt et pro wat och ëmmer? Ech menge pro 10 Minutten ass et scho minus 5 oder minus 10. Ass och nach net esou vill. Esou wéineg. Dat ass awer net vill éierlech gesot. Kucken wat den Admin schreift. Pro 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 Ja. Pro 10 Minuten vläicht 20 Punkten oder Ja, sou. da schreift hie mir, ech kann entscheeden, ob mer nach wëlle waarden. Oh, Lust, ne? Win wëlle vun allen. Treffen nach 5 Minuten. Ja, ech giff soen 20 oder net? Mhm. Gëtt schon, gëtt schon schwéier, an den noch zwee Leit do zesummegekraazt kritt. Ah, dräi, wéi, dräi giff mech wonneren, wou en déi rausgezaubert hätt. Dat wier och erëm net normal. Er kritt nach 5 Minuten. Ganz gnädeg. Wie gesagt, hat man do schon gëschter geschrieben, dann hat ich direkt gesagt, verréckelen. Ja, dofir an 3 Minuten am Viraus man das so, ja, mir gesehen, wir kriegen net genug Leit zusammen, das ist mir zu blöd. Ich weiß nicht, wie dir dat gesitt. Natierlech ass dat, dat ass mir och Nee, ze dat blöd. ass Dat egal ass wat, wierklech ja. mir ze blöd. 3 Minuten am Viraus, dat sollt wéinstens sou zwou, dräi Stonnen am Viraus kommen. Dat ass Ja, sou wéi dat wann wär du nach. mat Kollegen ausmëss, wat du ee Mount am Viraus geplangt has, dann den Dag virdrun sou, ah fuck, ech kann net. Mee bon, do mierkt der da bëssen Ënnerscheed vu sou Teams a wann ech iech awer schreiwen an deem Chat, wéi et ausgeet. Fair. Ja. Kritt nëmmen een. Zwou Persounen de falsche Tag. Ja. Da ass een neien dran, ne? Mm, da ass en neien dran, si elo ze vill. Ah, 6 géint 4, easy peasy. Dat Dürfen ass se net gönnt. erlaabt. Ja. Nach een. Ja. Jetzt hat er noch 2, 3 Spiele. 6. Also, ja. Dat gelift? Wann dee lo nach op 6 6 soll kommen an e puer Minutten. Wier zwar wier komesch, jo. Also da giff ech da wierklech Fro stellen, wou en déi hiergezaubert huet, éierlech gesot. Dann ass do awer och iergendeng faul. Bon, mir haten zwar och heiansdo Zeenen, wou den Nick am Ausland op engem Turnéier war, dann ass dee bal last minute um 5 Auer oder sou nach ragesprint komm oder sou. Ech ka mech awer net. Jo, muss jo net sinn, dat eng faul ass, mee gesäit ganz faul aus. Dat ass eben da just bei enger Persoun. Ja, net bei, net bei 3. D'Halschent vun der Ekipp. Se sinn nach op Strooss puer Leit rekrutéieren. Ja. Wann s de dat do gesäis, da geet eis awer mol iergendswéi gestallt kréien, dat mer 6 mat 4 Bäier hanne vir, 4 Bäier hanne widder sinn, dat déi egal wéi spillen. Only have four players. RIP schreift hien. Tja, Bouf. Déi hate scho lescht Kéier klenge Bordell, nee? Ja, se hat Bordell. Da waars du mat hinnen am Call. Ja, ja. Wou ass d'Madame? Spillt déi net méi do? Ass net déi eng, déi op hinnen als Mido ass? Hei do ass se offline. Schéngt guer net méi do dran ze sinn. Recht vun der Ënnerhaltung. Da giff ech virschloen. Yannis ass och nach do. Ja, ech sinn nach do. Mer sinn zu 7 dann. Mhm. Dat mer dann zu 7 intern Free for All einfach. Ja, Okay. okay. Oh ne, do sinn ech an express an de Standby-Modus gaang. Ah. Tschüss. Oh, dat war et, oder wéi? Yes. An 150 0 fir all. Soll ech e Raum opman? Yes. Och nein, Kionesch, ech hätt de Match verréckelt, wa se dat mat an am Viraus hätten, awer net wann s 3 0 2 0 eng 10 erabs. Pass op. Klammer op, Klammer op, dann hätt ech mer net misse Congé fir muer huelen. Leit heibannen, déi um Punkt 10 musse fort, dat 12 Coursen net méi duerginn. Nee, bei mir ass kee Stress. Bei mir geet um, um 10 Ah, dat geet Auer dick all duer. Internet, äh, Fernseher so weiter aus. Sonst kann ich Am Eescht elo, oder wat? Spasti du, ech hu grad geduecht, man, dat hei eng Kannersécherung des Doudes. Dat wier jo mega, ech, ech giff der dat sou gënnen. Dat war net schlecht. 10 Auer kënnt meng Mamm an d'Zëmmer an dann heescht et Ja. da. Wéi doof. Gëtt gebatzt. 2, 4, 6, 7. Wee feelt dann nach? Wee kritt elo Minuspunkt? Wee kritt elo Minuspunkt? Kënnt Hä, et feelt dach, et feelt dach keen. Ah, mir sinn zu 7, ne? Oder? Ja, et feelt keen. Ech hat net op d'Screen gekuckt, wéi se gezielt huet, sorry. Ech loossen de Stream un, oder? Ja, looss en un, da gesinn d'Leit, mir kënnen awer och spillen. Mir kënnen och nach spillen. Ee kënne souguer ausléinen, da hätte mer 5, 6 kënne spillen. Krass, awer mee dat geet jo och net. Ausléinen. Wien sech net schéckt, dee gëtt an Latäinamerika vu mir verfracht. Do sinn zwou Ekippen, déi brauche Leit. Ma wann dat ëmmer dat eent, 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 eent. Dir kënnt wielen, wat der wëllt, ass FIFA. Okay. Bëssen är Taktiken üben, Dir kënnt géint den Donkey spillen, eent wéi 6, ass wéi der wëllt. Jidderee géint de Ben. Yes. 6 géint 1. Wéinstens 3 Leit. Op Baby Park, what? Bis geklimpert ginn dat alle Gier schwätzen. Bal, bal. Uh, uh, uh. Traureg. Klassiker. Sam Lieblingstrack. Boah, gëtt Schlëmmeres. Soulaang, soulaang ech net froe wat de leschten huet an ech de Sämpfert kréien. Ech de leschten. Ass alles gutt. Ass alles gutt. Ass de leschten. Sam huet mer Double Item geklaut. Plack gewënscht fir vill Spaass gemaach. Jo. Gutt dat keen CW ass. Am Teamkille sinn ech jo bekannt. Ja, dat kann en nik gutt. Gëtt souwisou éischter. Einzeg, einzegen Domain, wou ech, wou ech. Wou hie glänze kann. Voller Wasch. Boah, wat ass dat do da lo? Oh, so hutt. Oh mein Gott. Wéi vill Leit goufen vun engem Boomerang getraff? Oh mein Gott. Dat wor mäin. Et waren der zwee, dat ass dat. Oh mein Gott, wat leeft hei? An du häss gär, ech soll op d'Koppel jacken. Nee! Snipe, awer ech zu eiskal. Oh, putain. Oh, oh sicher. Zielkill. Nee, oh, oh, wat nee, Sam, oh. Wéier. So, big comeback, boys. Big comeback. Oh mein Gott, ech sinn dout. Du fucking Arschlach. Oh Mann. Oh mein Gott. Souguer ech krut deen nach iwwerholl. Ech war gutt Stéck hanne gell, dofir. Wéi Matcher musse mer elo nach spillen an der MKU? Wéi vill Matcher musse elo nach gespillt ginn? Eng Kéier wars du mer hanner, also am Fong. 3 Matcher picks du wahrscheinlich du fort, wéi et ausgesäit. Also. Latin Card. Okay. Nach ee Win kënne mer eis eraushuelen. An nächst Woch ass NT ja Nintendo Hype. Dann ass eng Woch fir Win an dann nach eng. Ech weess net Latin Card wéi dat huet méi héich ausgesinn, mee du so. Nintendo kennen mer am Fong kennen am Fong och eppes rappen éierlech gesot. Déi waren net esou gutt, och wa mer op 100 Punkten do verluer haten, esou gutt waren déi net. Bon, mat dem Bou fir Win si mer bal wierklech 4 gutt Stéck méi wäit no vir komm. Gott. Du merks wierklech, datt si zwou Ekippen hunn, datt do einfach d'Leit hin erëm fortlafe kënnen. Player. Oh du domm Sau. Du hues doch zu Pölzer mecker net. Nee. Déi Green war awer sauknapp. Ja, ech mech selwer domat. Oh Merd. Nee. Oh putain. Oh nee, nee, nee. Schnapp eng Krop wann s du wëlls. Ech géif et appréciéieren, wa se net kuckt. Merci. Oh Merd, nee, wat ass dat? Oh, wat e Kack, Mann. Oh, awer sechsten. Haaptsaach net leschten. Natierlech han erëm privat Noriichte mat dem Fuerdeschen am JKU. Fand das eng toxesch Dobäi sinn ass alles. Sam, du warst roueg dës Course, ne? Ja. Ja. Pass du nach op? Puer Greenshots ofkrut. Oh, am Fong net sou, ech hunn am Schluss einfach gefailt. Ah, nice. Am Fong hätt ech, ja dat do ass Rip. So, dat ass gutt. Frontpan drüber, geil. Wéi s de op 200 CCM, ech weess eng Kéier sinn ech op sinn ech déi op 200 CCM gefuer, mir war wierklech schlecht. Mir war dronken dono. Wéi dann? War net, dat ass net gesond. Wann mat mat sou villen Hannergrond Gedeessems do déi nach do ronderëm lafen, déi Waggon déi hin an hier. Ja. Ähm, awer net fir mech. Du kënns se nach! Oh mein Gott! Oh shit! Ha. Oh, putain. Ich von der grünen Panzer mich nicht getroffen. Oh. Oh. Nee. Lol, huet déi getraff? Oh mein Gott. Sniper des Jahres. Ah, Merd. Meng 6 Ronnen laang geformt hun an dann. 6. Ja, same. Aber muss du Bench stoppen. Yes! Ich goufe leschten. Dat geschéit bei sou Skill Skillstrecke wéi. Ja. Egal. Ja? Ass ofgekackt. Ah, Teppecher, ech grad ass den Käppchen. Ech hu grad verstan, ass den Capture Card ofgekackt, hunn ech grad verstan. Teppecher kafen. Ass grad e bësse lues an ech ech hat grad ech grad déck falsch verstan. Gi mer den Tapis kafen, Den Tap an de Steven. Oh, sicher. Nee, mir gi lo e bëssen trollen. Ech hunn elo 3 Greens an der leschter Ronn hei. Cup Memories oder wéi vun deem. Mm, Oh, fuck. einfach nëmme genial. Genial. Oh, wat wäre Bomb, der war net so schlecht. Oh, Lul. Schnell gespielt. Dat war ein Eigentor. Tot umgerockt. Oh mein Gott, mein Gott. Ja. Calculated. Nope. Aua! Ja, calculated. Oh, die Bomm. Oh. ass an den, an den Zaun geflogen. Ah, sorry. Oh, et wäert jo gläich sinn. Scheiß Greens. Rip. Oh, putain. Oh, Merd. Oh, sicher. Jesus. Ech dodgen hei all Feier an da kënnt eng Bomm riicht op d'Schnëss rein. What the So gewinnen. Nein! Ciao, Nein, Alter, alles fuck auf! off. Hey! Oh, das ist okay, nice. Oh Mann! Aua. Aua, ech féiert met enger rout op d'Ziel Plaz rof. Den Ben rockt sech eh no. Wat man ech? Du rocks du selwer d'Tor aus, man. Do, do zu schlimm in Green Shell nach zu wüst. An dann Mhm. einfach. Ro, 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 Ja, dem Sam säin, dem Sam säi Snipe war gutt iwwer de Bierg do. Konns net vill maachen, ne? Mhm. Iwwer den Berg. Man. Mee eng Bomm war geféierlech mat deem Potto, dat och, hätt och kënne erëm sou Serge-méisseg erëm zréck. Mm. Déi Bommen, dat ass awer och wierklech, dat ass awer wierklech eng Sau. Ah, gutt, dat kanns de mat der Bomm geheien, mäi Jong. Dat fannen ech genial. Wüsst du, da kanns du puer Long Range Snipes Puer Long Range Snipes, ech pisse mech af vu Laachen, ey. Dat hunn ech a mengem Liewen nach net héieren, Long Range Snipes am Mario Kart. Wollen wir dat mol noprobéieren an notesten, wéi dat ausgesäit. Ja. Ah, ma lo geet lass. Wien eng Bomm kritt, deen hues du éischt op de, op de Ramp gehaen. Klingelingelingstreck oder wéi mer dat nennen. Äh, wéi mer d'Schwane kucke ware géint de Wii. Ah, dat hu si net mat gutt gemaach, dat war op der Wii U. Ja, aller, ee vun den alleréischten Zwees. Match war esou schäiss gelaf, dat mir zum Schluss nach do nëmme stoungen d'Schwan ze kucken, do goung de Raum disconnected an. Ja, well mir den Host waren oder esou, mengen ech, an den David war richteg ugepisst. Well e keng 60 konnt maachen. Mm. Elo sëtzt en am Bing oder wa wann en iwwerhaapt nach sëtzt. Bestimmt. Oh, wat sinn wat sinn mat de Leit hei lass? Du erzielt grad, dass iergendeen äh, iergend Mario Kart Wii Spiller bei enger bei enger Ja, dee war e bëssen, dee war e bësse pädophil, soe mer et mol sou. Dat hues de deem awer ugesinn, dat deen e Knacks hat. Ja, deen hat se nemmi. Ween, den Nicolas? Nee, nee, so en Englänner. Zart komplett eng mat der Broutschéiss. Aus der englescher Community. Zart komplett eng mat der Broutschéiss. Ah, okay. Bon, déi eng Ja, Säit well huet dat ëmmer huet och geduecht, alles et sou ass wéi de en Typ sech britteschen Humor zougetraff, vun deen em, Nicolas ne? geheescht huet. Ah, deen, deen hat einfach, dee war einfach net normal. Oh, nice. Oh, putain. Lol. Geht auf hoch, Busch, Busch. Ah, das ist zu spät. Oder vielleicht, vielleicht? Nee. Die Bombe war proper gelöst. Lit. Oh wat? Oh. Also Ricky, du kriss och keen X-Rate äh, X-Rate Pass. Da komme schon äh, aus äh, Erpressung, ne? Dat een net matkrut, ech hat jo mam ICAF den X-Rate d'lescht Woch gehat. Also, ja. Ech stoung nieft dem Schëld gecheckt, dat hien et war, gell, wou ech Iech gëtt emol begéint hat. D'Schlëmmst awer war just zu 5, sou Facepalm Moment, komplett. Check. Ui, ui, ui. Oh merde, uff! Oh, oh mein Gott! Ech hu geduecht so, oh scheiß, nee, ech gi leschten. Oh, putain. En fait, ja. Op der aner Säit huet den Admin haut just ee Match ze kontrolléieren, jo dann. D'Divisioun ass e bëssen trolli. Et ass ëmmer esou, wann do eng Ekipp bis eraus ass, du gesäis du och beim CW, bei eisem CW2-Turnéier war et mol, wann eng Ekipp do net spillt oder souguer zwou eng bësse lappt, dann hänkt de Buttek och schonn do Mein Gott. mat 8 Ekippen. Mir kënnen och normal Strecke wielen, ne? Du fänks du schonn net un. Oh Mann. Du hues dech, du hues dech jo schonn dergéint entscheet. Ech wëll eng eng aner Streck huelen, gëtt op eemol meng meng gewielt. Gutt geschafft. Ah, dat do ass och, dat do ass och eng Streck. Sou krass wéi mir deemools géint Chile esou no dru waren, gesi mat enger mat 6. Do waren just eng Differenz vu 15 Punkten am Minus an da koum déi eis Streck an waren tipp. Well se eis einfach mam Schock zerstéiert hunn. Ah, for fuck's sake! Hunn ech gesot, oh geil, Pilz an der éischter Ronn, komm huel mer de Shortcut an da verkacken ech. Gutt geschafft. Schéi gespillt. Ah wéi jo. Ja, hat och geschoss mat der Green. Bei mir huet se deng Dingens nëmmen deng Bommel fortgeholl. Ja, maja, dat war wat ech gesot hunn. Bei mir huet se de Ben souguer getraff. So. Feen einfach direkt de Shortcut hëlt, man bestraft. Dee kritt keng Kaddoe méi op Pokémon Go geschéckt. Ah, okay. Boah, ech kann net méi fueren. Oh mein Gott, ech, äh, ech probéieren Nice. den äh, ganzen Shortcut ze huelen. Ich habe die gelöscht. Uff. Chipsy Wes. Oh, den ass gut. Doppel. Ech léieren eng nei Streck, okay. Nei Shortcut entdeckt. Glitch. Oh, nice. Ech hunn e gezunn. Déi Streck ass wierklech flott, muss ech What the soen. fuck? Déi mécht dir Spaass, Ech ne? ginn nach, ech ginn nach Top, Ja. Wat gëss du? ech ginn nach Top 3 hei elo. Komm, okay, komm, okay, komm, okay. Ah, fucking. Ah, Oh Mann! Go hei. Ups. Ja, dowéinst. Du brauchs e klenge Breakaway, soss kanns de net knicken géint de schäiss SC. Ah, leschten. Dat do hat ech och nach ni, dat ech wierklech Éischte gi sinn, ouni SC ze huelen, déi lescht Ronn. Déi komplett falsch geflu gewiescht mat engem Bomb. Streck déi ass komesch. Du kanns do richteg komesch random Bombs kréien. Ech gouf ausernee geholl. Ech hunn e Bullet krut an dann steet dran en Dräierpiss an war ech fit. Ass eng gutt Streck dat doten. Da fanns du guer mengs du guer nach Neo Bowser City besser einfach nëmmen wëlls de se net op Virlacke kanns. Apropos Virlacke. mer scho 6 Coursen awer duerch. Ja. Ja, geet séier. Dat mer eréischt um 20, 25 op ugefaang. Gëtt et dat net. Sinn mer bal fir 10 fäerdeg herno. Sollte mer. Okay, mer hat de Baby Park, da stëmmt, da geet méi séier. Mer haten net esou laang Streck, dat stëmmt. Dat ass och lo keng, dat ass och net déi längst, dat hei. Eng Minutt 30, dann hues de och duerch. Naja, well Leit ophale mat Wat? spillen, oder wéi? Kënnt der ophalen mal gutt Itemboxen ze gestribitzen? Doppelkill. Oh ja, mécht mer näischt. Ass mer recht. Oh, so. Ah fuck. Okay, heute mécht mer schon eppes. Wéi gëtt een, wéi net vun denen net de leschter Platz. Ech krut eng Wetsch ageschoss. Mann, hey, wat ass dat wieder fir Item? Wann dir zu mat 3 Leit mam mam Schum laanscht fuert, da sinn schlecht und eng Wetsch. Ech si mam Schum laanscht Oh gefuer. Mann. Probéier, oh, not. Daisy, Gladbach. Nee, nee. Ah. Oh mein Gott. Oh mein Gott, dann ass ja ganz hanne mat Dräier. Dat ist net alle. Ah. Gouf einfach eiskalt vor. Hm. Oh. Oh fuck. Oh. Dürfen ich hanner noch noch ein Kind. Oh. Och Mann. Merci Daniel. Fuck off. Ech hätt dech missen awer direkt vir virun der Schons of äh, äh, op dech geheien. Oh mein Gott, Daniel. Ah, Merd. Ah. Hues gestaunt, dat ech op 2, 3 Stärker zéien. Ne? Lo, mein Gott. Oh, Junge. Oh Gott. Oh mein Gott. Oh, Frack. Wat war dat? Nein! Oh nee. Schock! Oh wow. Ja! Putain! Oh nice, nice, nice. Oh nee, Pizza, Mann. Zweet leschten, oh Oh, fuck. dee, dee Schock. Oh mein Gott, Mann. Dee Oh Schock. Mann. Oh Gott, de Stär huet mer grad d'Liewe gerett. Oh mein Gott. 7 Putain, op Mann. 3. Dat ass aua gewiescht. Du war sauer. Jesus Christ. Freet dech op de Schock oder kréis et fir der Ziel awer nach eng Latschbaken. Dat ass aua Also richteg. Du, da, da fährt een, ah, da wëll een einfach nëmmen d'Kéier huelen an dee vir, dee gëtt vun den, vun der Blue Flag getraff, wat weess ech net, an dann knallt an deem seng Matcher dann ewell do. An da kënnt dee mam Stär an dann ass een nees 7. Jo, dat war ech. Schotz, Welles. Schock plus Stär krut ech. Ech krut och e Stär, währenddeems jiddweree gestuerwen ass an deem Schock. Nëmme well ech de Sonne mat mat Wedger sou soe schéngs. Ah. Kal war. Ah, wat man ech? Oh freck. Ey. Oh fuck! Oh, déi Belandung ass awer geféierlech do. Nee. Déi Bomm. Nee, Mann. Oh, tschö. Oh, fuck. Äh, nee, Ricky. Okay. Oh, Jesus. Wat? Äh, komm, wat ass dat? What the fuck? Ja, lass Oh, du dumm Ah, nee, Sau! fünfter, nice. Ah! Ah, trotzdem laschen zum Schluss, fucking hell. Ech wiel lo Wüst. De Benne wëll Teppecher kafen, gëtt awer näischt. Ach, fuer mer sou Morri. Wien huet dat doten da gewielt? Ech. Wat? Wat war dat? Sam, hues du déi rout no hanne geschoss? Nee, ech hunn no vir geschoss op den Nico am Fong. Ah. Ass einfach sou futti gaang bei emol. Hast du Glück gehabt. Awer wierklech, also. Wéi shit. Lol, okay. Ah, Merd. Ah, nee, ich hat näischt mat der Aktioun ze dinn. Hm? Ich hat näischt mat der Aktioun ze dinn, dat trefft mech als eenzeg mam Hornbell onméiglech. Ja, ech eng, eng, eng Sekunde. Ah, déi domm Bomm. Wéini huet ee Schock? Dat ass jo déi grouss Fro. Schéin einfach. E bësse ze spéit. Schock! Merci. Hey! Ech hunn dat express gemaach, dass et aktivéiert. Ah, dat ass net schlëmm. LOL. Ah, Dat tschö! hier Mind Games. Gëtt Oh, et dann dat net! Boomerang, onméiglech. De Lex Level Bates heisst et sinn. Oh putain, sérieux. Schock! Ja, GG. Lol. Dat weess de Sam vläit nach, mir haten eng kleng Zeen, datt mer en CW haten. Oh nee, hal op! Oh nee, ech weess genau wat lo kënnt. Ziel weider. Dat mir en CW am Ja, Skype GG. Mann. haten, Putain. eben hat een de Schock. An du ass ze vill erakomm an ass net mat am CW gefuer. Du seet se, ma, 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 ma. Dat huet deen natierlech scho gemaach gehat, deen Aarmen. Ja. Deen Aarmen, dat war, wéi war dat enke? Dee war ganz nei. Dee war ganz nei. Deen huet herno net méi gutt geschlof gehat, well sech gefillt huet, datt de Jules net da méi am Kader war. Ech ka mech déi Zeen awer och drun erënneren. De Fränk war sou rosen, dat weess ech och nach. Ma, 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 ma. Bomm. Ja, gutt. Sou vill ech hei am Discord an deem hei Channel d'Leit muted, wa se erakommen an näischt mam Match ze dinn hunn am Fong. Dat war wierklech vill. Herno hu mer och ëmmer sou ofgetrennten Gruppe gemaach. Ja. Ze witzeg. Ja, de haut awer eis Course erof. Komm hei, Nick. Oh, Judge trëfft mech duerch Ja, mol net. hä? Trëfft ëmmer déi aner. Fëlls fëlls du dech net schlecht, Nick? Nö, ech hunn Cheats aktivéiert, jo. Cheats. Cheats, boy. Dat eent Lidd do, dat war esou gäil. The Hacking, The Hacking, oder wéi war dat? Ja, ja, Hackshow, oder wéi dat geheescht huet. Gëtt et deen nach, iech Ja. sou Video? De Video, dee gëtt et nach. Ech hat en nach virun enger Zäit eng Kéier. Oh mein Gott, ja. Ah! Den Typ mécht leider näischt méi, dee war witzeg. Also deen hat Humor op alle Fall. Du muss dee sichen, da wëssen d'Leit wat. Ech hat en, e gëtt et 100 Prozent nach, ech hunn e viru puer Wochen eng Kéier gelauschtert. Ja, ech muss den och War op dem erëm zéien. Oldschool-Trip. Lo als Ofschloss vun dem Owend hei kanns du nach an de Stream raknatschen als Background-Musik. Sam, den Sam Oh Gott, dat do war schlecht. Dat do war nach méi schlecht. Sorry. Du hues eng Virlag preparéiert. Oh mein Gott. Oh nee. Oh nee, tschö! Boah. Oh, und da kënnt nach de Blue, wierklech. Ah. Ah, putain. Ja, wann's d'Echt kucks, man ech esou gäils Audio eran. Schéck eran, ech muss der lauschteren, net vill gelauschtert. Hackshop. Fënnt een direkt wanns de Hackshop agëss lol. Aber an de Youtube Video. Schick an. I'm gonna hack some bills. Only got 20 codes on my SD. Ah, ah, I'm lagging, looking for a 60. Äh, I didn't stream my startup. Minus Coming 20 to a Punkte. war like Gutt geschafft, Ed. Trump got some fresh new purple codes. Lagging a few spots, nothing to Putain, fix. net schon rëm der They'll be Schäiss. like, yeah, he's a shot wheel. Was People da at the Digga. underground trying to look up IC, finding no result. Ech hu geduecht grad, okay, lescht Couche, déi kinnt ech nach rappen. Du hues direkt vergiess, wat ech My rappen. star man, probably should've hacked some red, but I hit the wrong key. But hey, I lagged him anyways. I be cheating and lagging about the thousand leaky circuit and beating records all day that people wanna know what's up. I'll be a Walter Jr. Casey else to get a good time. Concealment and denial is the way I roll. It ain't a crime. I'ma take a Nova style. I'ma take a Nova style. No, for real, ask Nova. Could I have his GCT? Hacking the off-road hack, the boost start cheat, and the secret code that I got made just for me. They had Sam, a die war backdoor schon hack. I got hochgerechnet. that freaking hat. Got the dodge action now. Call Oh, me blackjack. Hello, hello, my weight hacks are on that drive. Bowser ain't got nothing on my Oh, but you never putain, know. wie I can like the blues all the time, ain't no problem. You accuse me any day, I just say, Schon raushören, oh. der hat die Strecke gerade I'm gonna hack some Ja. bills. Only got Merci. 20 codes on Ja, my merci, Ben. SD. Sind Ah, se gär. ah, I'm lagging, looking for a 60. I Schleim didn't stream my startup. Ja, wéinstens ee glécklech I'm gonna gemaach. hack some bills. Only got 20 codes on my SD. Ah, ah, I'm lagging, looking for a 60. I didn't stream my startup. What you know about hacking a bill in third place? What you know about guruing us so sweet? I'm hacking, I'm hacking, I'm cheating all through IL. My team lost a shock, I can get it right back. Thank Anarion for these codes on MH. No traffic, so I don't lose my dodge, Schéine son. Guru, dat doten. I never stream, so don't look for me on Inkognito. Twitch. I'm not, I'm not even on YouTube, so don't search me. There's Brian and Nova, Ryan, you, that's my brother. I use their codes, but get away with it and rock that HBC. For an ISO Oh, through cheats and Junge. HBC. Clans don't warn me, so I alt with HBC. They be like, oh, we ain't warn you no more. I'm like, yo, Oh, that's just one clan at a 100. Ah! Jo, jo. Nee, More si clans, rufgefahren let's do mit some dem simple Blöd. edition one. Clan don't wanna mourn me 'cause they always see me hack cheat. Just find a new clan, so I raise my average. I call that being very resourceful. My codes are great though. I use the same ones that Just six get it other done, that hackers man. used before. IL mods, take a look at my Wii data, finding it clear 'cause I found a good loophole. A good loophole. Revo! Null. Das ist komplett der Anfang. XMLs. Cheats. I'm gonna Oh, hack nee. some bills. Only got 20 codes on my SD. Ah, ah, I'm lagging, looking for a 60. I didn't stream my startup. Mäi Gott, bist du wirklich I durch? hold my blue Tatsächlech, shells richtig out. verdingt. Ja, I play shot. Ehrenmann. I hack Ja, the schon, Mann. komm, Mann. Äh, was? my sweet Putain. Yes. Oh activate Mann. I hold my blue shells So out. bescheuert. I get that ninth place Bist shot. du ofgebremst, Nick? Äh, äh, ech sinn och ganz gefreckt. Nick? Ganz Zäit rofgefahren. Nein, minus Putain, 20 Mann. Punkte. Jo. Nick? Ja, Wat hues du gemaach? Bist so ofgebremst? gebremst, ja. Ehrenmann. Häss awer net missen, wat mäi Feeler am Fong selwer war. Keine Ahnung, war locker. Naja, Kriegst du dabei auch noch. hätt ech manner gebackspammt, dann wär dat net geschitt. Dat ass awer sou. Alles direkt kommen. Majo, GG dann, ne? Hat Spaß gemacht. GG. Ehrenmann. Gutt geschafft. Schéin 150 0 gefuer. Schéi gefeelt. Schéi Ja, gespillt. das, das ist ja awer eng Leeschtung, wann du zu 6 respektiv souguer zu 7 do stees an si net dat hikréien. Ah, déi hat scho lescht Joer richteg Krämpf, ech ka mech erënneren. Ech Ja. hat dat scho bal vergiess. Da haten se jo grad mol nach sou knapp.